ande vacances fa tsy andegna doso mijaly mifinany tragnonaka tsy voa efa ranonaka motroko naka zegny tsy agnatin'ny vacancen'olo fa izy koa izy afaka magnampy fa nino le raha tsy mety fa hitany avo hitany agnadary hita satria tsy nazahoany raha basy rebako ande vacances izy izo havana ro izo namana ro marobe olo mivolagna le koragna zegny mazava tokony ifagnarahantsika satria ande vacances fa tsy andegna doso mijaly mifinany satria izy koa izy navy mivolagna anao navy tragnonaka tsy voa efa ranonaka motroko naka zegny tsy agnatin'ny vacancen'olo fa izy koa izy afaka magnampy fa nino le raha tsy mety aviany fankaratsiagna satria izy navy teo tsy nagnano aminazy agnatin'ny vacances io za misy dépense fa za koa tsy nagnano dépense aminao azagnariagna za fa za havanao za namanao est-ce que mazava zegny mila zegny hoe tsapatsika hoe havanay zegny tsy hitanay nandeha lavitra agny niany izy navito tsy voatira izy agnano zegny nagnano zegny aminay fa cadeau zegny hoe le fialany lavitry ndraiky navy ankilana roa havany ankilana roa namany ankilana roa mahay izy fa cadeau zegny ataotsika cadeau hitanareo nge le resaka vanga telefony andesa kiraro andesa nino andesa izo vola ivola io maro raha robatiny zo amitsika jiaby agnatin'ny fiainagna tsika olombelogno ty izo farany robaty taloha izy koa azokono zay mbola hely zay mandeha mikoragna amin'olo ariny tondra vola izy koa tsy mazava tsara fa oike tsy haindro fa olo naviany ary nagnamia vola fa zay navy ary nangataka zay mahazo kibetsy somasoma fotony tsy fomba zegny amitsika zo ndraiky hoe angata vola izy anao ko avaria volagna vola izy safe zegny marano robatin'zo asiman'olombelogno ny ala vola fitady fa misy fitiavana io fa very aleo tadiavitsika ndraiky ry havako aby teo le fitiavana very ndray agnatin'ny la famille ndray agnatin'ny olohay ndray agnatin'ny camarady ndray agnatin'ny jirany ry havako aby very azony very zegny aleo tsika ry havako aby hoe hitady fitiavana fa za letry nitsanganany iro io fa maro olo tia letry nitsanganany association ny donia zegny angataka amindranary iparitika raha misy fanomboany za fa mahita fitiavagna havy hela za mivolagna barbony jesosy le olo tia le olo eno isorako raha angatako zegny izy koa misy fitiavagna naro zegny tsy angatako ho resirisin'olo karaha ifo satria ntsika olombelogno ty fa misy olo fadilazagna raha manjary hitanao raha koa fa manjary fa idirandro même za hitiko ne firy commentaire non tsy ataoko maro donc agnatin'ny commentaire 1000 telo fo commentaire ny fadilazagna raha manjary boko za tsy dia za fa tsy agny olo magnano commentaire ratsy magnino izo izy tompo fo mahita io izo tsy mandraiky aminaka za fa mizaha legny ny tsara io fo za fa tsy agny ya tsofokany za ngany ty contre oui hitany afarany jerinany fompody olo ty karaha volagniko merci c'est gentil ampodiko aminazy amaray zegny vola za navy ambony tany eto mantony olo ty nenoa za tsy miasa loha mijalinakafo fa izy ke isorako le anaro le havako aby magnano koragna tsara aminaka fa le magnano koragna raha ty za ty fotsy tsy mijotso za koa mahazo hely miaraka aminaro le havako aby ndesy tsaratsara inaro se mahazobaevatsika manoka vitaka manokarazagna tsaratsara ny olobe tsika jiaby mora jangatsika no tsaratsara agnatin'ny fiainagna tsika anonga tsika jiaby amen amen mandrosoasiny izy volanko zegny tsara le association ny donia iarahantsika jiaby ino le but amin'ny fitiavagna anao niala tragnonavy amin'ny fitiavagna anao avy nagnano dépassement fitiavagna anao karaha anao amin'ny association anao zegny nagnamia rakitry agnatin'ny l'église
fa hainao fa zigny andeha hagnampiagna olo karaha zay koa anao navy nagnato araiky ty sava za tsy nivolagna kay ty ny faran'izy fa ty zegny andesitsika ifankatia fa tsara ny fankatiavatsika ao lagneny atsika jiaby havy agnatin'izao ao hitako hoe le fitiavagna atsika riavako aby zegny satria la base le fitiavagna mamparavoravo za ya fatia io raha tokony tadiavitsika satria fa verivery zegny zo asiagna fagnambarana ya agnatin'ny fagnambarana ya hely pop ya zegny agnatin'ny fagnambarana mangataka zegny fagnambarana agnatin'ny fagnambarana zegny fagnonjonatsika fazahoatsika hono hoe agnamia kadondragnahary atsika hito ambony tany kadondragnahary hito ambony tany atsika olombelogno nataony mifankatia izy koa nao volagna za misy vola tiandragnahary mavandy ndragnahary tsy zegny tadiavinanao za misy ariagna za bogos tiako za navita nagnanazo le raha tiako tataony vangatany zombo ambela hito antany ke le fagnambaragna anakazy le fitiavagna anao zegny anao napetrany eto anao nagnapetraka fitiavagna c'est ça kadondragnahary le raha misy fialagna olo jiaby tsy miofo eto sy miofo ambony tany eto fa nisy talohatsika mbo hisy afaratsika fa le fatsarovagna hoe mbo hiala eto asiako fitiavagna eto iainako eto ambony tany magnifique oui joma manonga vitaka manonga razana merci zegny legnitsika ngatako ndragnahary zegny atsika jiaby zegny fankatia agny naro miravavy fankatiava amiraha lahy fankatiava agnatin'ny la famille feno fankatiava satria izy koa anao tsy matsaro hoe mbo hiala eto fa raha hitanao fo hitanao indragnahary ngatatsika zio nde nino azonao nde l'avion nde nino lera anao lera fa nino anao nahazo rizika anjaranao nde anao tsy nanagna nitsy jorona ka anao managna fitiavagna io raha tadiavindragnahary eto ambony tany anao nipetraka ambony tany eto naboaka anao fonao agnatin'ny fitiavagna fary fangalany anao fa tsisy olo mivolagna za miofo ndray be volanany maro artiste nalaza maro olo bely maro olo mosy maro olo nini nandalo satria olo ho za zegny olo miragna fatsika jiaby riavako fa le fitiavagna mahatsika olombelogno namendragnahary agnabognabony jery ambelanao eto fitiavagna agnisan'ny cadeau amianao ndragnahary amin'izy nagnano anao azafady atsika mba mikoragna hely jomahandra nonga vita tsaratsara atsika jiaby ke za nagnano musique io za le vacances matetika atsika volanko na vacances miasa loha misy famalegny miboaka fotony raha izany ino raha ino nagnadary aminao juste robaty soa izy nangatika mia koa tsisy tsy prévu ny vacances nany asa hoe agnano zegny fa viany fankaratsiagna satria tsy nahazo raha aminany tamin'izy vacances andeha vacances izy fa tsy agnadoso jaly ny folany jaly ny reano atsika la famille mila mahay zegny atsika olo mahay izy mila mahay zegny atsika antanana mila navy vacances navy drako navina a vacances agnatin'ny vacances misy dépenses fa za tsy nagnano dépenses aminao tsy mivola azagnariagna za fa za havanao za namanao satria billet nivangegny raha matiny soit tomobily ny fainy Madagasikara izy vonavy agny cadeau tsy hoe raha madiniky cadeau ny olo antanana moa navy izy c'est du cadeau ela tsy nahitako drako eky tsy azako zalahy navy amy la famille nany izy navy tsara fa tsy hoe kele navy nangatako raha tsy nahazo aminaka ya fa iavognana aia matany misaotra koa na vacances misy raha vaviny izy misy raha lahiny izy misy olo hainy izy misy olo navy niaraka aminany izy misy olo antanana jiaby zegny mila taony zegny magnamia olo jiaby vo vacances nany mety tsy zaka ny riavako aby mba mandinia atsika riavako aby adosoa fo amy raha karaha zegny surprise voilà merci izy mety navy surprise izy ya navy wow navy ko misy lagneny nazo anjarany ya raha zegny tsy agnatin'ny volandraty satria atsika tsy fankaregny hoe andeha vacances fa tsy andeha agnadoso jaly ny folany
ny alagna ty kony tsy nafaka jaly fa andeha vakansy ny agny ndraiky ko misy ny atao olo jiaby tsy voatera ho vitany volany fa nangaty kelinazy tsisy zalazao ya fa hainao tsisy fa tsy hoe ke tsisy fandesana mampameloko ndraiky rafesana ndraiky amorognana volagna robatiny tsy anisany zegny nanaovako la muzika ty hoe zay nambarako lagneny nahazo honogno marigny aminany zegny fa lagneny tsy nahazo honogno problemenany zegny manjary volan-draty aminany zegny ndefa zay tsy volan-draty fa zay volagna fagnambaragna mba tsy ampiala fitiavagna atsika ke za tsy nahazo raha aminany izy fa halako anao ndre izy mody fokoana anao tsy mety tsy tagnamezy raha anao tieny fo fa anao tsy ankaty izy azafady koragna zay riavako fa agnatin'ny fitiavagna ivolagnako zegny zegny nagnanaovako hoe le la musique andeha vakansy fa tsy agnadoso jaly ny folany jaly ny riano fa lagneny raha agnatin'ny programme nany iarahagna lagneny mety afany hely fa tsy hoe tsy nahazo mitondra fankaratsiagna azafady koragnako zegny riavako aby tanao misy ke safe angatako zegny hoe le fazahoagna hono navy izy anisany cadeau ny faviany fa tsy raha nandisy ny cadeau raha jiaby ty ambony tany andalovagna no tsaratsara io olo zegny navy fô zanaka fulany navy adrako zay fakaro tsy niany zany vola misy raha nakamo misy saloa izy safe ndray ro iboaka fo navy an-tanàna mba ty andehandeha mavozo so navy fangatagna amin'olo ke tsy nahazo ry manjary ho problème amindro amiatsika jiaby livre riabako matetiky ilay olo tsy magniky ny mariny fo mivolagna zegny hoe volan-draty amindro fa lagneny olo magniky volagna mariny zegny zalahy mariny zegny drako navy agnano vakansy izy fa tsy navy agnadoso jaly ny folany jaly ny ano raha jaly la famille jaly n'olo jaly nino fa izy navy vakansy zay navy vakansy zegny tsy haiko riavagnanay misy vola amigony nino fa matetiky lerany fo zegny fa viany fa maro olo vakansy fe fa mitseky izy boaka tragno fa raha zegny tsy endriky nisy koragna niany za mikoragna agnatin'ny zo mba tokony mahazo ologno aza la so marigny zala volagny propre hoe fa tsy andeha agnadoso jaly tsika izy fa andeha vakansy satria andesiny izy nangataka raha aminao tsy nahazo andesiny famorovory amindro samby roa an-tanàna mandrobaka izy tsy nahazo ataony ny avony ataony nagnadary mba azafady riavako karaha zegny même la famille izy navy vakansy agnatin'ny taogno folo izy tsy navy anareo jiaby kompleke dika zegny anareo nihina ny giaka izy navy tsy nandoky tsisy vary tsisy nino za matoky fa nifaviany avy eo agnano geste fo izy amy la famille fa nagnino atao pression zegny zokony pression afa hoe nandeha ndafy anao tike volatsika ny nalainao ay raha masinao ke anao navy eto tsy agnamia zay mety mampameloko zegny fa misy kony izy baka ty fa mandefa avy any koa takiagna mba karakory zegny izy mbo hoe à l'aise azafady volagna fagnazavagna anakazy agnatin'ny fo agnatin'ny fitiavagna mba mampatsiaro fa tsy voatera navy izy rika le jalinaka eladio mila dosonao fotony anao zo na vakansy volanao mila magnefa ty mila hainay firy contre anao ambila olo vakansy fa tsy haiko azala aby ny risasany fa karaha ataoko za mivolagna zegny nde za agnatiny za mahita fa tsy mora riavako aby ny fandehanagna vakansy ny fazahoagna vola ny fahavitagna plaisir tsy mora riavako aby fa le raha tiako zegny samby atsapa zegny atsika izy navy vakansy
figantoka fo ataony ia volany mila miagnanao mila miagnanareo iko ny volananay famoriagna olo fo baka izy magnano ambiance hitany afakafaka le jaly nandialo ny alany baka timbopodianany la vie fo nataony zegny edy baka andeha agny andavy wera fo izy misy vola hoaniny napavy izy vakansy tsy namangy za he fotoagna io mety tsisy mois fa taony izy koa lagnen'olo tsiniky nandeha vakansy mois zegny hitandreo be fa olo mandeha vakansy agny 3 mois mbola hely fo azafady volagna anakazy 3 mois mbola hely fo jeudi taloha havagna mandeha mipody aty ny antanàna agny tomany jo normalement le olo iala antanàna andeha mipody aty mitomagny satria tsampy izy le vakansy ndraiky fahitana la famille ndraiky kosikosiko agnano ça veut dire zegny azafady amin'ny volagna anakazy zegny baka amin'ny paradis agny zegny idrika amin'ny l'enfer hitanareo olo avy vakansy tsy haiko azove izy mijotso amin'ny tany aviany ndefa izy misy aretigny hinanany ahody aty izy mijotso ahody tsy jeri lera izy andeha ahody izy misava valizinany ino mamsasasity ahody anareo alevanareo agny ahody ty fa za andeha afaka aretigny hinany janga satria nahitanareo la famille nahitanareo tanàna nahitanareo nino nahitanino ke le volagna zegny tsara zegny atsika jiaby zegny ifankatia-tsika agnatin'ny havatsika navy ndenareo tanàna tsara zegny agnisan'ny cadeau be hoe navy eo izy nahita re havany nahita nino za navy tary azany fena za matoky fa mety tsy olo jiaby voaefany fa araiky aroe mety agnanaovany plaisir amin'ny anton'igny fitiavagna izy zegny riavako aby fa tsy hoe fagnadosoatsika zegny fitiavagna atsika satria maro za olo tsy losy vakansy satria ikoziny mila ikozainy mila jusqu'à jirany mila io olo hainy ao koa mamany babany misy nangataka zegny jiaby io zahany tsy azo tsao ivolanindreo tsy losy vakansy izy satria izy mandiniky raha jiaby tatra ivolanindreo zahany zegny nagnanaovako la musique ty andeha vakansy fa tsy agnadoso jaly ny folany tsy agnadoso jaly ny riano tsy agnadoso fa vakansy fa min'olo tsy magneky ny mariny manjary volan-draty volagna zegny aminazy amindro tsy magneky fa lagneny magneky volagna mariny mazava amindro zegny nataoko amin'ny la musique olo magneky volagna mariny zalahy andeha vakansy izy fa tsy navy izy io ke andeha agnadoso jaly naka firy koa ny koragnatsika hoe andafy agny tsy mijery zay aia matany misaotra hoe nakoa lava andafy jerenao avanao jerenao mamanao non zay tsisy misaotra zay tsisy obligation fa ny aty matraro même Madagascar pagnarivo araiky aminareo il faut que mila mijery anareo izy pagnarivo tsy mijery zay c'est pas forcément fa anareo mila mahay hoe araiky aminay aty pagnarivo ino ataonay zokinay zo zandrinay zo havanay izy mba nahazo hagnamijerin'olo atsika to ino raha hevitra anao ty namaniso zay ty tsisy zandrinao io angovavinao io nino hevitry abo niko vola anareo mitady ampiatsika raha fa nino raha to atakegna olo tsy mijery zahay tsy tia zahay non tsy anjara anareo jiaby nahazo zegny antony volaniko hoe mety kibo araiky fa tsy anjara araiky tsy voatera mila anjara anareo ndre nareo kibo araiky est-ce que anareo mety mahita zegny anareo amin'ny exemple agny tsy anareo jiaby mety navy-andafy tsy anareo jiaby mety mpagnarivo fa le toetry tsara le jery tsara tokony io andesinareo fa tsy andesiny hoe agnady izy ampadiso izy non tadiavanareo ty tany misorta ndray tagnatin'ny jorona miany dadilahinareo nareo ke anao koa fa sauvé avanao reto alainao reto mila ampianao non samby ny jorendreo azo anjara azo riziky olo jiaby atoe ikoko ilaminy mifankatiavanareo fa tsy hoe ke anao nazo anjara ke tsy mitsy mandrasa fa zo misy olo hempaka koa izy amin'ny toetriny la famille ino fa olo zao tiako
olo zao ndraiky tiako taloha baka olo tsiritsirena rehafa nino olo zao fa maefa be nataony mama nino ameny vola baba nino ameny ravavy nino nataony zinjiny hoe roy koa zo ty olo mitretre izy koa olo mahay ke hava nagnano roko tsy mijery non nagnano izy dako ndray tsy volagnin-dro ro fa tsy manday izy igny fa naro conteneur anavy tsisy bénéfice nino ndraiky ko roe ke izy mila magnano fo nino quoi c'est quoi ke tsy koragna mandeha rehavako aby za tiako fo magnambara alotsika ifankatia mazahoa hono voatoety jirinao tompony aza robatiny ya atsika ty jiaby ny boka ito misy orogno aroe idirantsika tsika ndray naboaka ny mamatsika tsika naboaka ny babatsika ndray no nagnaboaka zanaka naboaka ny orogno aroe fiainatsika agnatin'ny orogno aroe misy fiainana tsika agnatin'izao fa tsisy tsaratsara ny fankatia ivoagna le toetry mavesitra andeha mitroboka andeha nino non hoe nino hevitra nala zalahy koa re donc tsara tsenike ino vaovao tsisy tsara tsao misy zalahy ya tsao misy drako zalahy zazy sasairagna ilay fa tsy hoe sanatragnonaka tsy mifainana izy nandalo teo fagnamegna tsara izy koa misy jery hay izy mbona viana eto izy navetiko ny vakansy fa tsy ndegandenga dosi hoe kele tragnonao tsy voaefa nino motronao zanakanao tsy voaefa nino écolage non fa anao ndray koa misy chance izy mbola tsisy raha dely raha misy fataon-draha zegny mahatsikatsika zay volako vahiny havy zegny andesagna raha tianao ty hoanigny iova ny tegna kabaro fa tsy vahiny havy atakegna azafady volanaka zegny antony anaovako la musique ty ndray izy magnano zegny tsaratsara tsika agny ito maza magnano annonce hoe oui barbon dissocié sali oui ya atsika jiaby zegny tsara zegny maefa Marseille zegny rendez-vous tsika jiaby merci tsy ela bientôt mamazanako anniversaire ouais tsy adigna no tsaratsara azo anjara rizika agny Marseille atsika jiaby ifanody ifankatia ifankahazo tsy vola ifo very fa ifitiavagna atsika fa very alotsika jiaby zegny ifankatia agnatin'ny jiaby zegny ya fa izy volanako hoe natao la musique nataoko hoe tsy andegnano vacances fa tsy andegna doso jaliny fonany jaliny riano misy antony dikany ya satria izy volanako zegny maro ty andeha vacances fa nony commande nony favozoany sotao tsisy raha sotao tsy voavanga billet mety billet voaefany fa de hagnano plaisir an'olo jiaby havagna la famille cousine cousin i mama baba ndraiky olo hay amin'ny quartier mila mahazo izy mandiniky zegny asitan'izay petraka fa cette fois-ci la musique ty mandeha magnambara agnatin'ny fiaignatsika hoe tsy andeha adoso jaliny folany jaly riano fa andeha vacances za agnatin'ny vacances misy dépense fa za koa za tsy nagnano dépense aminao azariagna za fa za havanao azariagna za fa za namanao zegny zay lavako fa lagniny mahazo hono marigny amindreo volagna zegny fa lagniny tsy mahazo hono zegny problème-ndreo manjary volany raty amindreo satria ro tsy agneky volagna marigny io ya fa atsika basy atsika fa tsy mibazy amizay fa atsika mila mandeha maro havagna jiaby io zegny ko calculenao otrino bako kamaradinao otrino ravavinao otrino anadainao otrino mamanao otrino anao volagna za tsy andeha vacances fa tsy endriky managna raha jiaby anagnandreo za tsy andeha vacances za ambila raté vacances parce que sao tsy avita plaisir andreo olo io zegny antony nagnanaovako hoe lagneny mahazo hono marigny amindreo volagna zegny lagneny tsy mahazo hono problème ndreo zegny manjary volany raty amindreo fa joty mandeha vacances tsika libre fotony ty mandeha message amindreo fa izy koa izy misy moyen atrako tanao nareo vacances anareo zegny fa tsy izy direct fa mandeha fa adrako zay tsy nahazo magnatogno riavagna sasany re ya nafeto tsy namangy zahay tsy nagnino tsy ampy le tanany tsy voatery izy baka fa nisy calcul andeha aminao izy tsy andeha ramena izy tsy andeha cocotier izy tsy andeha zegny hoe calculinany izy andeha agnano excuse izy naveto mila mandeha mamangy anao mila mizahanao voagna toetra zegny fa zao manomboko zao la tourne andeha vacances mazongovo andeha vacances za fa sy agnazotsaro kanefa izy koa izy fa managna
moa nany hely fa to tsy magnino drako ya izy navy niany ke izy fa 50 teo niany lakozinareo tsy mitsemoko fa izy navy zegny tsy nandoky anareo tsy nagnino azy la arete eo olobe magnantro tsy ataotsika faravavinareo zo zandrinareo zo zokinareo nagnino atsika magnano toetry karaha zay vahiny havy atsiketo mikarakara izy fa tsy izy avy taketsika hoe zegny tsy agny izy koa tsika mahay fomba tsy ako mbola misy olobe agny ko mbola misy olobe agny matraro tsy ako izy mitarimigna amin'ny ravinanko zegny izy matraronao tsy vahiny havy mila hoe aleva tanty ndao mandeha bazary fa mitsangana anareo navy izy navaitsy après izy mipetraka ty raha vavy ritsy nahazo fa diany mirafy iralato nino afa hoe le naviana atika anjaranareo la famille zegny izy araiky tompo navy amin'ny tany misy ka izy navy any tsy nandrasa aminareo na hoe olo ke même olo mpagnarivo agnatin'ny tanànatsika ao firy olekaro mikoragna tsara kibo araiky tsy voatera anjara araiky revako aby azafady tsy voatera fa asiavatsika fitiavagna viavako asiavatsika fitiavagna fiainatsika asiavanareo fitiavagna matsapa ndrenao matoanao nangataka tsisy ka izy koa nivolagna za zegny tsisy fa direct ataonao maharatsy anao fotony raha vavinao ataonao tsy injery ataonao no vakansy ataony agny aby au plaisir anany ty ataony mba tsy angataka amin'olo tsy hoe navy ary tsisy vola teto kandefa fataon'olo ndre pays fo mangataka olombelo mety mangataka za mety setry lany fagnahy anao non zao tsy lany fagnahy za misy problème anao tsara nisy problème ko tsy voatera vola fo nino ndre hanohaninao fo tsy tafidiky fa problème anao nihina fo mbola ty hina izy fa lany problème ya azafady koa naga zegny atsika jiaby tsaratsara atsika ampodiky ndraiky hoe la musique hoe ataotsika hoe hoe ya atony ala atsika andefa hely hoe la musique hoe vacances izy ty zegny izy koa fa mazava nitsika jiaby bako agnatin'ny fitiavagna izy volanko matetiky roany zegny koa fa maregny raha matetiky baka ty magnagny matetiky tsy liondro fa kanefa ny nakaty zegny ndrena ro baka Nosy be nandeha no baka Tanarivo nandeha vacances Nosy be anaro baka Majunga nandeha vacances asaminaro tiliara navy afinarantsoa amin'ny avanaro mbola zegny satria raha zegny tsy voatira uniquement que andelegny hoe robaka France robaka la Réunion robaka à Mayotte robaka Maurice robaka Italie non misy raha zegny même robaka Tanarivo andeha Nosy be andeha Mbilobe fa hitany avo hitananadary hita satria tsy nazahoany raha basy rebako andeha vacances izy zo havanaro zo namanaro ataotsika tena loso atsika